Нилъер бокьарав чиясухъе вачӀанани бецав чи, пуланав, ле, жиндир канлъиги гьечӀо. ВачӀа дица гьаб жиндирго бугебщинаб бечелъи кьезе буго дуе. Цо гъурущ, капек течӀогон рукъги кинабго жо кьезе буго. Цониги чияс кӀиябго бер гъосие хисизе букӀани, гӀадамас хисуларо, я дица хисуларо, я нужеца гӀадамас хисуларо. Гьединго цо вачӀанани, ле, жиндир бохдул гьечӀо хали, вачӀа, кӀиясго бохдул хисила, жинца дуе чанго миллиардги кьела, бугебщинаб боцӀи-малги кьела. Гьеб хисизе букӀани, кигӀан мун вакъоца холев вугонаниги, кигӀан мун гъоб гӀарцуде хӀажатав вугонаниги, гӀадамас жиндирго цо бохни щиб, цо гӀин кьоларо цо чиясе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже нилъ ругоха жакъа къоялда жаниб инсанасе цо щиб букӀаниги гӀолареб заманаялда. Мисалалъе босанани, бечедав чи вугонани, гъосие гъо бечелъи гӀоларо. Бечедав гурев мискинав чи вугонани, гъосие Аллагьас кьураб жо гӀоларо. Машина бугонани, машина бугев чиясе къварагӀуна дагьаб лъикӀаб машина. РетӀел бугонани, гъо ретӀел бугев чиясеги къварагӀуна цӀия-цӀия баккараб ретӀел. Телефон бугонани, гъосие къварагӀуна цӀияб ахирисеб модель телефоналъул. Гьединаб инсанасе жо гӀолареб заман буго жакъа бачӀунха. Гьанже гъоб жо гӀолареб заманаялъ нилъ нилъерго Аллагьас кьураб жоялъул хал гьабиялдаса машгъуллъизарула. ЦӀия-цӀияб жо къварагӀун, цоги-цогиязул бугеб жоялда хадур нилъ лъугьараб мехалъ, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъ тун ругеб гӀатӀилъиялдаса нилъ машгъуллъула. Гьелдалъун Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал нилъеда нигӀматаллъунцин рихьуларо. Гьелъ нилъеца жакъа бицине буго, Аллагьас хъван батанани, нилъее Аллагьас кьураб нигӀматалъухъ нилъеца шукру гьабизе ккеялъулги, Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат нилъеда бихьизе ккеялъулгиха. Щайин абунани, нилъеца шукру гьабизе ккарал нигӀматал цӀакъ кутакалда гӀемер руго. Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал рицун хадусалалъ, жинца нужее зобал ракьал рижана, бакъ-моцӀ нужее мукӀур гьабуна, зодисан рещтӀун, ракьулъе ккун, ракьулъан нилъее пихъ-мичӀ баккизе гьабуна абун Аллагьас нилъер нигӀматал рикӀкӀун хадусалалъ, хадуб Аллагьас абулеб буго: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Нуж лъугьанани, Аллагьас нужее кьурал нигӀматал, Аллагьасул гьел нигӀматал рикӀкӀинел абун нуж лъугьанани, нужеда гьезие гӀурхъи чӀвазабизе кӀоларила. ГьабсагӀаталда жаниб дие нигӀмат чан Аллагьас кьун бугеб гӀурхъи чӀвазабизе дида кӀоларо, я гӀадан цоги чиясда гьеб кӀоларо. Щайин абунани, бищун тӀоцебесеб иргаялда нилъее Аллагьас кьурал нигӀматазулго бетӀерилан абизе бегьула, нилъее Аллагьас кьурал нигӀматазулго бетӀер ккола нилъ гьаб дин исламалда рати. Аллагьас нилъ Аллагьги вокьулев, аварагги вокьулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезие мутӀигӀаллъунги нилъ ратарал. Гьелдаса кӀудияб нигӀмат щибха батилеб? Гьанже чанго миллиард чи вугеб дуниялалда тӀад, хас гьарун нилъ бусурбабилъун рижиялъухъ, нилъ бусурбабилъун ратиялъухъ кида нилъеца шукру гьабураб Аллагьасе? Гьеб суал кьунани, нилъго нилъедасаго нечелеб хӀал батулаха. Ахиралда Аллагьасе шукру-рецц кида гьабураб? Хотя бы кӀалалъагиха. Шукру гьаби кӀалалда бараб, цохӀо кӀалалда къокълъун чӀолеб жо гуро гъобха, гьелъул хадуб бицине нилъеца. Цо Аллагьасе рецц гьабигӀаги нилъеца ахиралда нилъ гьаб дин исламалда ратиялъухъ кида гьабураб? Гьединго цоги нигӀматал рикӀкӀанани нилъелъго ругелха, гьал руго дица нилъ тун къватӀирехун ругел рикӀкӀинчӀо, нилъелъго ругел нигӀматал рикӀкӀанани. Мисалалъе босанани, жакъа киналго рорчӀана радал, радал рахъиндал берал рагьана нилъеца. Нилъерго агьлу-хъизанги, лъималги рихьана, гьаб дуниялалъул берцинлъиги бихьана. Гьединго нилъее Аллагьас хӀатӀал кьун руго рилълъанхъизе. ЛъикӀаб бакӀалъе, мажлисаде, машгидаде хьвадизе, нилъерго хъулухъ тӀубазе, Аллагьас кверал кьун руго нилъее гьединго нилъерго хъулухъ тӀобазе, лъикӀаб гьабизе, рагӀине гӀин кьун буго, бихьизе бер кьун буго. КъварагӀараб кванир букӀаниги, цоги жоялъул букӀаниги, махӀ сунтӀизе нилъее мегӀер кьун буго Аллагьас. ГӀемерал нигӀматал гьечӀищха рикӀкӀунго лъунарел. Гьанже Аллагьасда кӀолаан гури, мисалалъе босанани, жакъа нилъ киналгоха. Гьанив вугевщинав цо-цо чи ккун, дов бецав цо пуланасул бакӀалъ лъезе кӀолаан Аллагьасда. Бецав рекъасул бакӀалъ лъезе кӀолаан Аллагьасда. РагӀунарев, бихьуларев чилъун гьавизе кӀолаан Аллагьасда. Гьаб нилъее Аллагьас кьураб гьаб нилъелъго бугеб нигӀмат, нилъеда гьаб бихьуларо. Гьелде нилъ кутакалда кантӀизе ккола. ТӀаса индал гуронани нилъеда бичӀчӀинеги бичӀчӀунареб, кутакалда кӀудияб нигӀмат бугеб Аллагьас нилъ гьадин рижинха. Гьелцинги, мисалалъе босанани, гьаб сагӀаталда нилъер бокьарав чиясухъе вачӀанани бецав чи, пуланав ле, жиндир канлъиги гьечӀо. ВачӀа дица гьаб жиндирго бугебщинаб бечелъи кьезе буго дуе. Цо гъурущ, капек течӀогон рукъги кинабго жо кьезе буго. Цониги чияс кӀиябго бер гъосие хисизе букӀани, гӀадамас хисуларо, я дица хисуларо, я нужеца, гӀадамас хисуларо. Гьединго цо вачӀанани ле, жиндир бохдул гьечӀо хали, вачӀа кӀиясго бохдул хисила, жинца дуе чанго миллиардги кьела, бугебщинаб боцӀи-малги кьела. Гьеб хисизе букӀани, кигӀан мун вакъоца холев вугонаниги, кигӀан мун гъоб гӀарцуде хӀажатав вугонаниги, гӀадамас жиндирго цо бохни щиб, цо гӀин кьоларо цоги чиясе. Гьеле гьединал кӀудияб бечелъи бугел чагӀи руго нилъ хӀакъикъаталда босананиха. Нилъеца шукруги гьабизе кколеб, шукру гьабичӀонани Аллагьас нилъехъе нахъе босеги босулеб. Гьеб босулеб куц нилъеца Къуръаналда жанисанго бицинеги бицина цо дагьаб нахъа, иншаллагь. Гьанже гьеле гьединал сах-саламатго вугев чиха, нилъ сах-саламат рахъун вуго жакъа. Нилъер, алхӀамдулиллагь, квен-тӀехги буго жакъайде гӀураб. Къаркъалаги сах-саламатго буго. Нилъ божилъиялдаги руго. Мисалалъе, росдаде тӀаде цо рагъ жо бачӀун, ракъи жоялъ нилъ инжит гьарулаги гьечӀо. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «من أصبح آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها». Гьеле гьединаб кӀудияб нигӀмат бугел чагӀи руго жакъа нилъха, нилъеда гьеб жо бихьунгутӀиялъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, щив чи вугонаниги божилъиялда, сах-саламатлъиялда ворчӀарав жиндирго хъизаналда, росдада гьоркьов, цинги гьанже жиндир сах-саламатаб къаркъалаги бугев, жиндир жакъа къоялъ кваназе гӀураб, жиндеги жиндир агьлу-хъизаналъеги ха нафакъа кьезе кколел чазе къотги бугев, гьев чи вугила тӀубараб дуниялго кодобе щварав чиясда гьелъун. ТӀубараб дуниялгоха. Гьаб буго кӀудияб нигӀмат, нилъеда жиб бихьулареб. Нилъ рукӀуна цо телефон бегула, гьанибе бегула, добе бегула, харбахъ рагьуна. Цо дагьав цо ресалда вугев чияс гьабуралда гъолде хьулалда рукӀуна нилъ. ХӀакъикъаталда босанани, нилъер унго-унгояб бечелъи гьале гьаниб буго. Бокьарав кигӀан гӀемераб боцӀи-мал бугев чи ватананиги, кигӀан кӀудияв хӀаким гьенив ватананиги, кигӀан кӀудияб бизнесалъул чи гьев ватананиги, ахиркъадги херлъараб мехалъ гьабго жо сахабула хутӀула вуги. Заманалда цӀуничӀеб къаркъалалъулги кинабго жо гьалделъидал босунеб пайда щиб гъолъул? Гьелъ нилъеда бичӀчӀине ккола, нилъее Аллагьас кьурал нигӀматал цӀакъ кутакалда гӀемерал руго, гӀорхъи чӀилазе кӀоларелха. Гьанже нилъ гьединал шукру дагь гьабулел рукӀиналде, нилъеца шукру гӀемер гьабизе ккеялде кантӀизарулел цоги аятал руго. ГӀемерал аятал руго гьанирха, нилъеца цо дагьалги рачун тела гьал. Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون». Аллагьас абулеб буго: «Жинца нужее ракьалда чӀеги кьуна. Гьеб ракьалда магӀишат гьабизе нужее сабабалги рекъезаруна, قليلا ما تشكرون». КигӀан дагьилаха жиндие шукру гьабулел гӀадамал ругел. КигӀан дагьилел гӀадамал руго. Ай, гӀемер гъол нигӀматал Аллагьасул рихьиялъ, Аллагьас гӀемер гъол нигӀматал тӀаде чвахизарун, гъоб нигӀмат Аллагьасдасанго бугебила ккелареб хӀалалде щун. Гьанже Гьелъ дов ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, заманаялда ГӀумар асхӀабасда рагӀуна цо чи гьарулев: «Аллагьумма жагӀални минал къалили», – абунха. Я Аллагь, жив гьавейила дол дагьал гӀадамаллъан. Гьанчи ГӀумар асхӀаб бичӀчӀунаро гъосда, ГӀумар асхӀабас абула: «Ле, гьеб дуца абулеб дугӀа щибила? Гьелъул магӀна щиб гьеб дугӀаялъул, жив дагьал гӀадамаллъан гьавейила?» абун. Гьанже дов чияс абулила, гъоб дагьал гӀадамаллъан жив гьавейила абулаго жиндир рекӀелъ букӀанила аят: «Ва къалилун мин гӀибадия шакур». КигӀан дагьила ругел гъол лагъзал жиндие шукру гьабулел. Кколеб хӀалда жиндие шукру, гъоле гъол гӀадамаллъан жив гьавейила абураб магӀнаялда абураб букӀанила жиндир гъоб дугӀа. Цинги хадув ГӀумар асхӀабги гъолда тӀад рекъарав, гъосдасан разилъизеги разилъарав, гьеб буго имам КъуртӀубияс бицунаб бугеб жо. Гьанже цоги Къуръаналъул аят буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Гьанже нилъер рукӀунаха, нилъее цо нигӀмат щвараб мехалъ, нилъеда ккола гъоб нигӀмат нилъедасаго бугебила абун. Нилъергун гъоб нигӀматила ккола. Гъоб нилъер нигӀмат гуреблъи бичӀчӀинабулеб буго Аллагьас нилъеда. «Валлагьу ахражакум мин бутӀуни уммагьатикум ла тагӀламуна шайъа». Аллагьас нуж нужер умумузул ургьиса къватӀие рахъинарунила, ай Аллагьас нужее чӀаголъи, рухӀ кьуна, нужеда щибниги жо лъалареб букӀараб хӀалалъ. Цо гаран лъалеб букӀинчӀила нуж гъоб ургьиса къватӀие рахъараб мехалъ. Гьанчи хадуб: «Ва жагӀала ссамгӀа вал абсара вал афъидата лагӀаллакум ташкурун». Хадуб бижанила Аллагьас нужее, рагӀинги бижанила, бихьиги бижанила, ракӀалги рижанила. Аллагьас абулеб буго: «ЛагӀаллакум ташкурун», нужеца гьелъухъ шукру-рецц гьабулеб батилила. Ай, шукру-рецц нужеца гьелъухъ гьабейила абунха. Гьаб шукруялде кантӀизарулел аятал гӀемерал руго, гьал гӀадада рехсаралги гурел ругел, Аллагьас гӀадада рехсарал гурел ругел. Шукру гьабичӀеб нигӀмат Аллагьас нахъе босун уна. Гьанже гъоб шукру гьабичӀогун тараб нигӀмат цо-цода ракӀалде ккезе бегьула. Мисалалъе босанани, чи вакканаха абулевха, жинца Аллагьасе шукруги гьабичӀоха, амма жинде Аллагьас нигӀмат кьола бугила абун. Гъодинав чиясдаги бичӀчӀине ккола, гъодин ракӀалде ккарав чиясдаги бичӀчӀине ккола, гъоб нигӀмат ахиркъадги Аллагьас гъосул чурун инабула. Просто Аллагьас гьадин чурун инабула, бокьани гъосул рукъ бухӀизабила Аллагьас, бокьани бизнес бугев чи ватани гъо бизнес хвезабила Аллагьас гъосул. Кин бугониги гъоб нигӀмат Аллагьас гъосаса чурун уна. Гьанчи цоги суал баккула гъоба. Нилъер рукӀунаха гӀемерал проблемаби ругила, ишкалал ругила, сахлъи гьечӀила. Гьанже рукӀуна гуро гӀемер, хасго гьаб заманалъ гӀемерлъун руго. Гьаб хадусеб аятал цӀалараб мехалъ, кӀиябго аят цӀалараб мехалъ, гьанже цӀализе буго. Гьалда тӀад лъикӀ-лъикӀ ургъе нуж. Гьал нилъеде тӀаде рачӀунел балагьалги, нилъеде тӀаде рачӀунел унтабиги, нилъеде тӀаде бачӀунеб мискинлъиги кинабго жо, гьалъие сабабазул цо кӀудияб сабаб абизе бегьила, гьал аятадасан бичӀчӀуна нилъеца нилъерго бугеб хӀалалъе, нилъеего гьанже Аллагьас кьун бугеб жоялъе шукру гьабунгутӀи. Щайин абунани, нужецаго цо хӀисаб гьабе цо гьалаб аяталъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Гьаб буго цо бутӀа аяталъул. Аллагьас абулеб буго, нужеца жинца кьурал нигӀматазухъ жиндие шукру гьабунани, жинца цӀикӀкӀине гьабизего буго. ЦохӀо цӀикӀкӀинабизе буго гуро гьадин тӀаса-масаха. ЦӀикӀкӀине гьабичӀун тезего гьечӀила гъоб, шукру гьабулеб бугонани. Ай, Аллагьас нилъер сахлъи букӀа, нилъер боцӀи-мал букӀа, нилъер щиб букӀаниги нилъее цӀикӀкӀун бокьанани, Аллагьас гъоб цӀикӀкӀараб нилъее щвезе кканани, хурхинабула буго жиндиего шукру гьаби. Шукру гьабунани, цӀикӀкӀине гьабичӀун тезего гьечӀо гъоб. Гьебго буго, мисаллъи, сах-саламат вугеб мехалъ нилъер рукӀуна, сах-саламат вугеб мехалъ, нилъер сахлъиялда ругеб мехалъ Аллагь кӀочона нилъеда. КӀочонагури, нилъеда гъо унтидалдин ракӀалде щвезеги щоларо. Аллагьас цӀунеги нилъер гӀамалалдасаха. Нилъее цо щиб букӀаниги квешаб жо ккараб мехалъха. Квешаб ккараб мехалъ тӀоцебесеб рагӀи щиб букӀун? Мисаллъи, килищ къотӀана, заз къана, тӀоцебесеб рагӀи щиб букӀунеб? Вай Аллагьила рахъуна нилъ. Вай Аллагь, сразу Аллагьасехун вуссуна. Ва сах-саламат ругеб мехалъ, Аллагьасдеги руссун, Аллагьасе гъоб сах-саламатлъиялъухъ нилъеца шукру-рецц гьабулеб бугонани, Аллагьас нилъ гъолдаса цӀунизе лъугьа ругел. Аллагьас абулеб бугелъул: «لأزيدنكم», цӀикӀкӀине гьабизего буго жинца нужее. Гьанчи хадусеб бутӀа аяталъул: «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Нуж гьел жиндир нигӀматазе капурлъанани, капурлъи абураб магӀна гьаниб бугоха, нилъеца гъол Аллагьас кьурал нигӀматал Аллагьасе гӀасилъиялда хӀалтӀизари, гъозухъ шукру-рецц гьабунгутӀи. Нуж гьединги гьабун гьел нигӀматадехун капурлъанани, «إن عذابي لشديد», хӀакълъунго жиндир гӀазабги гьеб кутакаб жо бугилаха. Ай, гьаб дуниялалда гьеб гьесие Аллагьас кьураб нигӀмат никъматалде сверизабула, никъмат буго балагь. Гъосие балагьалдеги сверизабун гъобги чурула, къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве чӀараб мехалъ гӀакъуба-гӀазабалде гъоб сверизеги сверун. Гьанчи гьалъухъ боцеха нилъеца, нилъерго жакъа ккола бугебщинаб жо. Гьединго цоги мисал буго Къуръаналда бачуна: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Гьабги буго кутакалда нилъ ургъизе ккараб аятха. Щай дица абулебги кутакалда ургъизе ккарабила аят? Гьаниб бачуна буго мисал, гьанже нужецаго хал гьабе: «وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله». Кутакалда ургъе цо гьаб, хал гьабе гьаб, кинацаго гӀинги тӀамна аяталъе. Аллагьас мисал бачанила цо росдал, гьеб росу букӀанила жиб божилъиялда бугеб, рагъ-кьалалдаса божилъиялда бугеб. Жиб гӀодобе буссараб, гӀатӀилъиялда бугеб, киса-кибеги жиндир ризкъи тӀаде чвахулеб росу букӀанила гъоб. Щиб ккараб гъозул? «فكفرت بأنعم الله». Аллагьас дол кьурал нигӀматазухъ доб росдал агьлу капурлъанила. Ай, капурлъанила абураб магӀна цогиналъ абула буго, исламалдаса къватӀире рахъана гуро абха. Ай, доз Аллагьас кьурал дол нигӀматал Аллагьасе мутӀигӀлъиялда гурел, Аллагьасе гӀасилъиялда хӀалтӀизарунила. Аллагьасе дол нигӀматахъ шукру-рецц гьабичӀила. ХӀисаб гьабеха, божилъиялда бугеб, рахӀатлъиялда бугеб, киса-кибеги ризкъи чвахула бугеб росу буго гьабха. Щиб ккараб цинги? «فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون». Аллагьас гъоле гъоз гъоб гьабураб жо сабаблъун гъозда ракъиялъулги, цинги хӀинкъиялъулги доб кьогӀлъи чӀамизабунила. ХӀисаб гьабеха, расги гьечӀеб божилъиялда бугеб росу, мисал, жакъа нилъ гӀадинанха, нилъ гьечӀищха божилъиялда, нилъер ярагъ гьечӀо, гьабсагӀаталда ярагъ гьечӀо гьаниб, я цоги балагь тӀаде рещтӀун гьечӀо гьанибе. Нилъ руго гьаниб сах-саламатлъиялдаги чагӀи руго нилъ. Гьале гьадин рукӀарал чагӀиха, дов Аллагьас кьурал нигӀматал, дол магӀсияталда хӀалтӀизарураб мехалъ Аллагьас дозда тӀаде балагь биччанила. Гьелъ нилъ ургъизе ккола, диналъул вацал, жакъа къоялъ нилъги руго гьадинго рахӀаталда тун. КватӀулащ. КватӀулащ. Нилъги руго рахӀматлъиялда тун вуго Аллагьас, гьечӀищха? Щибниги рагъги гьечӀо, нилъер квенги буго кигӀан бокьаниги, хурзал гьаризе бакӀалги руго, боцӀи хьихьизе бакӀал руго. Нилъер машгидалги руго, алхӀамдулиллагь. Гьанчи гьаб нигӀмат нилъеца Аллагьас нилъеде хӀалтӀизе гьабейила абураб бакӀалда хӀалтӀизабичӀонани, нилъги Аллагьасул доле доб, Аллагьас цоги умматалде тӀаде биччараб, цоги къавмалде, гӀадамалде тӀаде биччараб балагьалъухъ балагьун чӀезе кколаха. Гьелъ нилъеца гьаб Аллагьас нилъее кьураб нигӀмат Аллагьас хӀалтӀизе гьабейила абураб нухалъ хӀалтӀизабизе ккола. Гьанже доб шукруила абураб мехалъ, ракӀалде ккола, нилъеца хадуб бицинебгила гьамукӀан хоб. Шукруила абураб мехалъ, ракӀалде ккезе бегьуларо, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьаб жиндие кьурабилаги абун гъодалъун къокълъун чӀезе бегьуларо. Гьеб шукру кколаро. Шукру буго кӀалалъги, ракӀалдалъун кьураб жоялъе чи тӀаде къеги, хадуб гъоб Аллагьас кьураб нигӀмат Аллагьасул нухда хӀалтӀизабиги, Аллагь разияб бакӀалъ хӀалтӀизабиги, гьеб буго шукру. Гьанже мисалалъе босани, машина кьуна хади, Аллагьасе рецц буго, машина кьуналаги абун, гъода хӀарамабщинаб жо рихьвади, гъоб битӀараб гьечӀо, гъоб шукру гуро. Гъоб буго гъоб нигӀматалъе капурлъи. Аллагьас мисалалъе нилъее машгидал кьун руго росулъ, чӀорогал машгидал ругонани, гьаб Аллагьасе шукру гьаби кколищ? Щибниги кколаро. Гьеб буго нилъер Аллагьасдехун капурлъи, доб нигӀматазул рахъалъанха. Нилъеца доб нигӀматал сандиялъ ругони. Къаркъала бугев чи вуго. Къаркъала бугев чияс гьавги довги инжит гьавулев вугонани, гъоб къаркъала гъосие нигӀматищ кколеб, никъматищ кколеб? Гъоб къаркъала гъосие буго гӀакъуба-гӀазабалъе букӀине бугеб жо. БоцӀи-мал кьурав чияс цогияхъа бахъун хантӀулеб бугонани, гъобги буго гъосие гӀазабалъе бугеб жо. Нилъеда киданиги ракӀалда ккезе бегьуларо, цо чияс, мисалалъе, цо зулмуги гьабуна, цоги квешлъиги гьабуна, гъов лъикӀ вугеван гьаб дуниялда гуро. Гъоб ахирги гъосул буссине буго гӀакъуба-гӀазабалде. Аллагьасда аскӀов щвараб мехалъ гъобаги гӀакъуба-гӀазаб букӀине буго гъосие. Гьелцинги нилъеца шукру абураб жо цохӀо кӀалалдалъун гуро, пишаялдалъун ккола абизе. Дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, сардилъ вахъун гӀемерал какаралел рукӀун суннатал хадус. ХӀатӀал гьоролел рукӀун руго гъосул. РагӀун батана киназдаго гьаб хӀадис. ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа, дуе цебе арабги хадуб бачӀарабги тӀаса лъугьунги тун буго, гьеб дуца щай гьабулебила абидал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жаваб щиб букӀараб? «Афала акуну гӀабдан шакура?» Жив вукӀине ккеларищила Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун? Гьа, Аллагь, дуе шукру буго, хал гьабун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рогьинегӀан вегичӀого. КӀалалъги ракӀалъги пишабацаги. Гьанже цо ахирлъун абила, нилъеца абунаха, нилъеца нилъго ругеб хӀалалде шукру абизе ккола, нилъго лъикӀаб хӀалалда рукӀин кин бичӀчӀун. Аварагас кьураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рекомендация буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалама, абураб жо буго, инсан валагьейила жиндасаго гъоркье гӀунгев чиясухъ. Гъоркье гӀунгила абураб, гъоркье гӀунгехун гуроха. Мисалалъе босани, сах-саламат гьав чи вугонани, гъов валагьейила унтарасухъ живго Аллагьас лъикӀ хьихьун вукӀин лъазе. Цо бербецав чи вугони, кӀиго бербецасухъ хал гьабейила гъос. Мисалалъе, бихьуларев чи вугонани, гъолдаса дагьаб гӀодоменаб, мисалалъе, рагӀунарев чиясухъ хал гьабейила. БоцӀи-мал гьечӀо, цо дагьаб цо мискинлъиялда вугев чияс факъирасул гьабе хал. Гъол факъирзабалъги, мисалалъе, рукъ бугев вугони, рукъ гьечӀесухъ хал гьабейила гъос. Гьеб мехалъ гъоса бичӀчӀунила Аллагьас жуго кинаб лъикӀаб нигӀматалда тун вугев. ТӀадругехъ ралагьугейила. Нилъер гӀадатлъун букӀуна телефоналда тӀадруге регула-регула рукӀуна нилъ. Гьанже гъоба букӀуна, лъицалиго машина босанила, лъицалиго квартира босанила, щибали гьабунила. Гьанчо гъоб дин исламги цӀуничӀон гьабураца букӀуна гӀемерисеб гьабураб хоба телефоналдалъун. Гьанчи цинги гъоде хьулалги лъун вукӀуна ва гьаб жинда кӀолареб жо щиб гьабизейила абун. КӀола гьабизе. Но цинго нилъерго бугеб жоялъе Аллагьасе шукру гьабизе ккола. Гъоб шукру рецц нилъеца гьабичӀогӀан заманаялъ, нилъер бугеб положениялдаса тӀаде хиси нилъее букӀунаро. Нагагьлъун хисананиги, къокъаб заманалда гъоб нахъе бехерещуна. Дуниялалдаги ахираталдаги нилъее гӀакъуба-гӀазаблъунги гъоб сверула. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, нилъер бугеб жо, нилъеда Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал бугедухъ бихьизеги, нилъеда бихьаралъе шукру гьабизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.